Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no sabía, que no sabía, que no sabía navegar, que no sabía, que no sabía, que no sabía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Hola Kiara, hola Tiago. ¿Pudieron descubrir cómo suenan los frasquitos con agua? Les cuento cómo sonaron los míos. Otro más o menos. Y otro bien poquito. Y sonaban diferente. Busquemos otros sonidos posibles. Una bombillita adentro de un frasquito. Podemos inventar sonidos como de olas. O pueden ser olitas chiquititas. ¿Qué otros sonidos se les ocurren? Nuestro barquito se podía encontrar o con un pirata que tenía una voz muy grave y cara de enojado. O también podía encontrarse con una ballena y esa ballena podía saludarnos. Estoy segura de que a ustedes se les ocurren muchos más. Burbujas más fuertes, burbujas más suaves, burbujas entrecortadas, burbujas muy largas. Dejen volar su imaginación, entren nuevos sonidos y después me cuentan. Les mando un beso grande y espero sus trabajos.